Muss ee fir d'éischt e Bachelor maache vun 3 Joer, dat ass oft bësse méi generell, do gesäit een da bëssen alles wat vu Psychologie gëtt. An dono muss een e Master man, do muss een sech da spezialiséieren. Ech hunn zum Beispill klinesch Psychologie studéiert, obwuel déi elo villäicht am CDA manner am Virdergrond steet. Mee voilà. Besonnesch flott ass et, dass et keng reng psychologesch Aarbecht ass. Et ass immens ofwiesslungsräich, well eng Léierstéierung bezéiungsweis eng Léierproblematik immens komplex ka sinn an dës muss dann och wierklech duerch, also aus fachlechen, aus verschiddene fachleche Perspektiven analyséiert ginn. An jo, den enken, dat enkt Zesummeschaffe mat der Ekipp, dat erméiglecht engem dann och bëssen an vun der Pedagogie an vun der Psychomotricitéit, Orthophonie eppes ze léieren, esou dass een da kann schüler an léisungsorientéiert schaffen. Ech giff em op alle Fall de Beruff urode well e ganz villsäiteg ass, och wann een am Ufank vläit bësse schwëmmt. Mee ech denke mat der Zäit an der Erfarung léist sech dat Ganzt an kann een déi néideg Kompetenze vum Beruff consolidéieren. Et ass en immens wichtege Beruff, en ass vill gefrot an ech denken och, dass en an de leschte Jore vill un Akzeptanz an Unerkennung gewonnen huet.